Welcome to Official SLTV channel. Please don't forget to subscribe to my channel and share my video and press the red button. Please help me to share my video. Hello, Sierra Leoneans. Dis na the voice of the unshakable, commonly known as Mr. Salone. As today made for be the 27th of October 2024, please, Sierra Leoneans, una listen and share this message. Today, I get a very important information again for bring out to every Sierra Leoneans. The case hope, the most hope. Usai wi ol, na de wi go ol. Natin nɔ go mek wi lɛf de, ɛn natin nɔ go mek wi kɔmɔt de. Usai wi dɔn ol so, na de wi go ol. Usai wi dɔn tinap so, na de wi go tinap, fellow Sierra Leoneans. The truth, na in go last, and the truth shall set we free. Lɛ wi de go nɔmɔ, wi mɔs rich de. Yu no, fellow Sierra Leoneans, as a bin ɔlwez tɛl una se, ɛnitɛm naw we a de du mi mɛsej, a de ɔlwez api bikɔs a dɔn si wetin de kam. Wetin wi ɔl de yearn fɔ, de na rod de kam. May God bless Ernest Koroma fɔ we i gi wi Samura Kamara 2018. You know, fellow Sierra Leoneans, today I want to talk to the grassroots of the Republic of Sierra Leone, and also again, I go talk to the mighty All People's Congress Party. The truth na in go last, and the truth shall set we free. I want fɔ kɔntinyu fɔ kɔl on each and every Sierra Leonean. Lɛ wi nɔ fɔgɛt fɔ go de pre against bad politicians. Lɛ wi nɔ fɔgɛt fɔ go de pre against bad leaders. Lɛ wi nɔ fɔgɛt fɔ go de pre against bad social media bloggers, against bad social media activists. The truth na in go last. Any individual or group of people we gang up together for undermine the progress of this nation, for undermine the democracy of Sierra Leone, may God take happiness from them. May God disgrace them. May God destroy them with their families and the generation yet unborn. Same goes na social media. Any individual or group of people we de yuz dɛn platfɔm fɔ disiv Sierra Leoneans dɛn, fɔ kam ɛn lay pan the people of this nation, fɔ kam ɛn distrɔy dis neshɔn, fɔ wok bikɔs of their own selfish interest. May God mek wi prea we wi de pre ɛvride, expose and disgrace dɛn pipul dɛn de. The truth na in go last. If yu na Muslim, lɛ wi pre in wi Muslim we. If yu na Christian, lɛ wi pre in wi Christian we. But God de fɛt dis batul fɔ wi. Tide wi de na di ɛnd pat. Very soon, the people of Sierra Leone will come out and celebrate victory. Lɛ wi de go nɔmɔ. Wi mɔs rich de. You know, fellow Sierra Leoneans, today, my first message today, I want to talk to the grassroots of the Republic of Sierra Leone. But before I go into that, I want to lay out just small clarification at the media. You know, una nɔ wɔri. A dɔn sɛn fɔ mi kɔmpyuta. I de rich mi very soon. Una go no exactly wetin na di truth. Wi go no udat sɛl, udat nɔ sɛl. Wi go no udat bay, udat nɔ bay. Wi go no udat tɔk, udat nɔ tɔk. I go rich mi very soon. Una nɔ wɔri. You know, fellow Sierra Leoneans, I want fɔ lay a little bit of clarification at the media. Somebody send to me mi audio, mi voice message we a bin sɛn to wan ledi we dɛn se, tide a de yɛri se a de Bayo sɛn mɔni to pɔsin fɔ go bel mi sista dɛn na polis steshɔn. Yɛstade, Mr. Koroma, we na Sylvanus Koroma, i rilis wan wɔd yɛstade, se dɛn kɔl am information blackout. You know, fellow Sierra Leoneans, dis na information blackout na in de distɔb pipul dɛn tide na di media. Na in mek tide wi de yɛri registration. Ibrahim in wɛf, na in nem Bompose. I de na New Jersey. In wɛf, na in nem dis. Cashbox in wɛf, na in nem Florence. I de na New York. I de na anda. Naw na registration dɛn kam kɔl na di media. Wetin Ibrahim in wɛf in nem gɛt fɔ du to wetin wi de fɛt na social media? Wetin Mr. Salone in dadi in nem gɛt fɔ du to wetin wi de fɛt fɔ, fɔ wi democracy? You know, lɛ a mek wan tin very clear, fellow Sierra Leoneans. Na dis We tin pipul dɛn kin se, I stand to be corrected if a gɛt am rɔng. Idi Amin, Takedu Tukaya Kemi. Rayt? A de it shit bikɔs ɔf mi mama in siknɛs. Adebayor, if nɔto fɔ di lɔv we sɔm ɔf wi gɛt fɔ Sierra Leone, if nɔto fɔ di empathy we wi gɛt fɔ da neshɔn de, if nɔto fɔ di sympathy we wi de fil fɔ di pipul ɔf da neshɔn de, wi nɔ gɛt natin fɔ du wit sɔmbɔdi lɛk yu. Rayt? Wi nɔ gɛt natin. If nɔto fɔ di lɔv we wi gɛt fɔ Sierra Leone, we wi fil se yu bin de fɛt genuine cause, wi nɔ gɛt natin fɔ du wit sɔmbɔdi lɛk yu. Yu ɔndastand? Yu si, we yu chenj yu cause, we Gɔd ɛkspoz yu, yu si aw wi ɔl kɔmɔt bisayd yu ɔ biɛn yu. Yu si aw wi ɔl kɔmɔt bisayd yu? Just because we are fighting for the people of Sierra Leone. We yu kam distrakt wi, wi de flɔsh yu. You know, fellow Sierra Leoneans, lɛ a tɔk bɔt dis patikyula vɔys mɛsej we a de yɛri se Adebayor sɛn mɔni to wan uman fɔ go bel mi sista in na polis steshɔn. Yu no, wan tin we a api fɔ, a yɛri dɛn de mɛnshɔn di nem dɛn. Mista Salon in dadi, na in nem Abdul Kaloko. In sista, na in nem Adama Kaloko. Di ɔda wan nem Aibatu Kaloko. Di ɔda wan nem Safi Kaloko. Mista Salon, na in nem Michael Kaloko. That shows how unique mi famili de. Kudos to una fɔ dat. Yu yɛri, di famili na wan gret sɔnem. Ɔl di fo nem dɛn we yu mɛnshɔn, ɛksklud mi dadi, na wan gret sɔnem wi ɔl gɛt. Yu bɔs we yu de fɛt fɔ, lɛ i kam sho wi in nem wit in sɔnem. Lɛ yu kɔl in sista, lɛ i kam sho wi in nem wit in sɔnem. Lɛ yu bigin yɛri Bangura, Koroma, Sise frɔm wan mama. Bɔt yu mɛnshɔn fo nem dɛn. Yu si aw unique mi famili de. This shows how loyal and respected and submitful we mi mama bin de to mi dadi. Bɔt lɛ wi fɔgɛt bɔt da say de. You know, fellow Sierra Leoneans, Adebayor in bɔbɔ jɔs ɛkspoz Adebayor se i nɔ gɛt natin fɔ tɔk bɔt Mista Salon. Yu no, we i stat de kɔl rɛjista na di midia, de mɛnshɔn pipul dɛn wɛf dɛn nem dɛn, di siti we pipul dɛn de liv, a bin de fil se nɔmɔ na jɔs, mebi na jɔs lagati. Yu no se we in dadi in kres kin kam pan am, na so i kin apin. Not knowing that di tin de pan kam na di kres i kam fɔ kam ste. Rayt? Lɛ a mek wan tin, jɔs afta di ilɛkshɔn, we dɛn bin arɛst mi sista dɛn, mi ɛn Adebayor wan mɔnin tɛm, wi gɛt a flexible conversation. Rayt? Wi ivin tɔk bɔt sɔntin we i de kam put pan in mɛsej. We misɛf, if a tɛl una da tin, una go laf. Wi nɔ lɛf am so. Dat bin dɔn go awt naw. We misɛf fɔ kam tɔk bɔt da sem tin de, so di mɛsej go gɛt mɔ strɛnt. We wi dɔn tɔk bɔt da conversation de, na in se, oke, wɛl, in de go du in mɛsej fɔs. We i dɔn, a go lisin to am, dɛn misɛf kam naw ɛn gi am strɛnt ɛn bak ɔp dat tin ɛn ɔl dat. As usual. Yu ɔndastand? So we i dɔn finish, a bin de pan lisin to in mɛsej. A dɔn ɔlmos de ɛnd di mɛsej fɔ lɛ misɛf kam du mɛsej. Na in a risiv a kɔl frɔm mi smɔl sista we de Amɛrika, we tɛl mi se i sɛn to misɛf mi dadi in vɔys mɛsej we mi dadi sɛn to am. Not knowing that dɛn bin dɔn arɛst mi sista dɛn 3 days ago bifo da tɛm de. Bɔt mi dadi tɛl mi sista se i nɔ bin want fɔ distrakt mi frɔm wetin a de du na di midia for the people of Sierra Leone. Yu si aw patriotic mi dadi de? We yu yɛri di wɔd we i yuz, i nɔ want fɔ distrakt mi frɔm wetin a de du na di midia. Ɛn na wan pɔsin we afta dɛn anawns dis idiɔt as di wina, na di fɔs pɔsin we kɔl mi de kray fɔ mi. Yu ɔndastand? Di fɔs pɔsin we kɔl mi de kray fɔ mi, de pre fɔ mi. So i tɛl mi smɔl sista fɔ se di rizin way i nɔ tɛl mi, bikɔs i nɔ bin want fɔ distrakt mi frɔm wetin a de du na midia. Upon ɔl aw dɛn de kɔs in mama, upon ɔl aw dɛn de atak am, upon ɔl aw dɛn de kɔl in fon, de kɔs am fɔ mi sek, i stil de ɛnkɔrej mi fɔ lɛ a kɔntinyu bikɔs i no se a de fɛt fɔ dis neshɔn. So we i de kam ɛn ɛksplen da tin to mi, misɛf a bin wan vɛks. Bɔt we a lisin we i yuz da wɔd de, a kam dɔŋ, a tek rilif. Naw a tek fon, di fɔs pɔsin we a kɔl na Cherno. Cherno de aks mi mek a sɛn fɔ in nem, mek i sɛn sɔntin fɔ mi. Dis, na a se nɔ. A se di pipul de na Salon nɔto fɔ sɛn mɔni to mi. Na i se, oke, de kɔl mi bak. Na a fɔgɛt bɔt am. Na a kɔl Lɔya Adima Kɔli. A se na dis, dis na in dɔn apin o. Di advays we Lɔya Adima Kɔli gi mi at that time. I se if in mistek go yanda ɔ ɛni APC lɔya, dis tin go tɔn to a political case. Ɛn da polis steshɔn usay i de so, na real tribalistic Mɛnde gay. Na in na di LUC de, da Congo Cross. I se if in mistek go yanda, da kes de go go na kɔt. If yu nɔ bi kiaful, mi famili de go dɔŋ na Pademba Road. Na a se, "Waw," misɛf fred, na a kam si rizin, a se, "Oke, nɔ prɔblɛm." So na i se, "Oke, wɛl, i go luk fɔ pɔsin we in fes nɔ de na di pikchɔ." Na a se, "Gud." So na a kɔl mi manija na Guinea, as a bin dɔn mɛnshɔn in nem bifo. Na i tɛl mi se, oke, i gɛt wan ledi we na nays ledi we i bin dɔn go Salon fɔ di ilɛkshɔn, i stil de de. I se i de kam gi mi in nɔmba. Lɛ a kɔl am. Na i sɛn di nɔmba to mi. Na a si MC UK. Na a se, "MC?" A se, "Yɛs." Na a se, "O," a se, "A gɛt in nɔmba, mek i tɔk." Na a se, "I de tɔk?" Na i se, "Yɛs, i dɔn go tɔk." Na a se, "Fayn, a tɛl Gɔd tɛnki, na nays ledi." Na i se, "Oke," bikɔs na pɔsin we mi tu bin dɔn de tɔk. Di pɔsin we a sɛn da vɔys mɛsej de to, dɛn kɔl am MC frɔm London. Udat sabi MC? Di pɔsin go aks insɛf, bɔt na dis na de a sɛn mɔni to fɔ go bil. Salon. Information blackout. So we a sɛn, we a kɔl MC, ɔtomatikali i tɛl mi se, "O, a de na pati ɔfis. A de kam go de rayt naw. A de kam go de. Dis, dat." Na a se, "Oke." A tɛl Gɔd tɛnki, mi at kol. So afta 1-2 awas, Adebayor nɔ yɛri a pul mɛsej. Na i kɔl mi fɔ fɛn ɔt bikɔs i de ɛkspɛkt a fɔ pul mɛsej. Na a ɛksplen gi am. A se, "Soja, dɛn dɔn arɛst mi famili, mi sista dɛn o, bla, bla." Na i shawt na di fon. Na i se, "Waw." I se, "A op se dɛn nɔ no se na yu sista dɛn." Na a se, "Nɔ." Na i se, "Tank Gɔd. Bikɔs if dɛn no, na prɔblɛm." Na i se, "Oke," i de kam sɛn to mi in bebi in nɔmba na Salon. Na a laf. Na a se, "A, soja, we yu uman go na Salon, a se uswan pa de igen? Bikɔs a no yu." Sɔmbɔdi we gɛt fo pikin dɛn wit tri mama, di wan bɔn twin, di ɔda wan bɔn wan wan. A se, "Soja, bɔt wi dɔn mek am 400." A se, "Uswan pa de igen?" Na i se, "O, nɔ, bɔt dis wan na onli wantɛd dɔn kam mit mi na ya so." Na a se, "Oke." Na i sɛn di nɔmba. We i sɛn di nɔmba, na udat in nɔmba na MC. Na a se, "O, MC." A se, "Yɛs, a dɔn kɔl am. Mi in dɔn tɔk. I se i de kam go." Na a se, "Gud." I se, "O, na nays ledi." Insɛf tɛl mi di sem tin. I de go du am rayt naw. I se, wɛl, in bak de kam kɔl am. Lɛ i gi am prɛshɔ, lɛ i tek am siriɔs. Na i se, "Oke." So a nɔ no if i kɔl am ɔ i nɔ kɔl am. So afta mi ɛn Adebayor dɔn tɔk, na a kam si vɔys mɛsej frɔm MC we aks mi, we mi laptɔp kam, a de ple fɔ una da vɔys mɛsej de. We aks mi wich polis steshɔn, misɛf. Na a tɛl am bɔt se, "O, na Congo Cross." Wɛl, na di mɛsej dat we dɛn fɔwad. Yu no, fellow Sierra Leoneans, na dis yu man se information blackout. So na di tu vɔys mɛsej dɛn ya de we a sɛn to MC frɔm London. Ɛn dis MC, a nɔ no, Adebayor se na in uman, bɔt mi nɔ no aw dɔti Adebayor de. So we dis tin ya so apin, dɛn go, i tray. If a tɛl ɛnibɔdi se MC nɔ tray, a lay pan una. Ivin mi dadi sɛf gretful fɔ am. Yu ɔndastand? I bin de kɔl ɔn dɛn, i de chɛk, i de chɛk. I nɔ bin go de. Pas we di kes go na kɔt, yɛs, dɛn sɛn am kam na kɔt. Bɔt di polis steshɔn, i nɔ bin go de. Bɔt i bin de tray, i bin de kɔl dɛn, i de chɛk ɔn dɛn. Yu ɔndastand? I sho, i put ɔn ɔl ɛfɔt. Di tɛm de wi ɔl bin de si wan say. A bin de fil se dɛn ɔl bin de fɛt genuine cause. We dɛn bin de kɔl mi, de kɔmplimɛnt, na in mek na nɔto ɔlman in kɔmplimɛnt a de tek naw. Lɛ wi ɔl pre fɔ di kɔntri. Yu ɔndastand? I du ɔl kayn ɔf ɛfɔt. We di kes go na kɔt, siks lɔya dɛn na dɛn kɔmɔt fɔ mi famili. Siks. We nɔto APC lɔya dɛn, nɔn. Rayt? So yu fala ɔp se dɛn lɛf dɛn. Fellow Sierra Leoneans. So if una si dɛn de shɛr awt da mɛsej de, mi nɔ no wich rileshɔnship de bitwin in ɛn Adebayor. Ɛn if una si we Adebayor stat fɔ kres, we a go afta am, i sɛn to mi vɔys mɛsej. Aw Adebayor bin kɔl am o, di tɛm we i bin go na dat, dis, dat, i kam atak mi. Wɛl, dɛn go kam fɔ mi na Ghana, dis, dat, mek i nɔ no se Adebayor no pɔsin we a bin dɔn lɔj na Ghana, Adebayor no da ples de, dis, dat, dɛn tin dɛn de. A se, "Gud." I nɔ te, na a yɛri bak dis wan. Maria frɔm China. Insɛf, mi ɛn in bin de tɔk. Insɛf kam sɛn vɔys mɛsej na mi PV, de tɔk, tɔk, tɔk. Di de we a mɛnshɔn Yusuf in nem se na Yusuf de pan distrɔy Adebayor. A mɛnshɔn Yusuf in nem. Yu ɔndastand? Na in Maria in kam atak mi. So a nɔ no wetin i gɛt in ɛn Yusuf. Mek mi nɔ kɛr Yusuf in nem de. If nɔto dat, dɛn go sɛn fɔ mi na Ghana, Ghana. So na a se, "Fayn, una wɛlkɔm." Ɛn if una rimɛmba, a bin pul ɔdio we a se tu ledi dɛn we a gɛt rɛspɛkt fɔ so mɔch, dɛn ɔl tu dɔn sɛn mɛsej na mi PV we a dɔn kip dɛn mɛsej dɛn de fɔ tumara. Rayt? Na di tu ledi dɛn de, Maria ɛn MC. So if MC shɛr da vɔys mɛsej to Adebayor, Adebayor shɛr am to in bɔbɔ. Dat nɔ gɛt natin fɔ du wit wetin wi de pan fɛt. Mi dɔn tɛl una fɔ se Adebayor de fɛt fɔ in yon sɛlfish intrɛst. Adebayor tɛl mi X, Y, Z, di rizin way i de atak Samura Kamara. Samura Kamara nɔ wan gi. Samura Kamara nɔ wan pak. I kɔl di pa. Di pa prɔmis dɛn, bla, bla, bla. Di pa nɔ gri fɔ gi dɛn mɔni. A go kam ple am, una nɔ wɔri, we mi tin dɛn kam. So a want una no dis. So fellow Sierra Leoneans, if una si da audios dɛn de go arawnd di media, na dis na di rizin o, na i kɔmɔt o. Adebayor, na in de sɛn mɔni fɔ MC. MC we de sɛn fɔ Adebayor. Na Adebayor de go sɛn mɔni fɔ go polis. Di kes we open, nɔ mɔs open. Na wi de go nɔmɔ. Soja, natin nɔ de we yu go tɔk bɔt Mista Salone. A dɔn tɛl yu, if yu nɔto di lɔv we sɔm ɔf wi gɛt fɔ Salone, Adebayor, yu nɔto pɔsin. A bin dɔn tɛl yu dis kayn pɔsin, yu na yabas fatalayiza. Yu sabi am naw, shit. We ɛvri fama nid am, bɔt dɛn nɔ wan ple wit am. China we de fɛt fɔ so tide, go mit China, Salone na tu snap, lɛ yu si if i go ɛnkɔrej yu. Wɛn Ernest Koroma kɔl yu na Germany, yu, na yusɛf tɔk am, we yu go gi am 10,000 dɔlas. I gri lɛ una tu tek pikchɔ? I gri fɔ snap wit yu? Bikɔs i nɔ wan lɛ pipul dɛn si yu wit am. This is how stain you are. This is how useless yu de. Wich pɔlitishan we mi, di kansila, go snap wit we i nɔ go wan fɔ snap? A nɔ de kam kɔs ɛnibɔdi. A de fɛt di rial kɔz. Lɛ yu no se dɛn wan yuz yu, bɔt dɛn nɔ wan fɔ lɛ pipul dɛn si yu ɛn dɛn togɛda. Tide, tide, if Ernest Koroma, dɛn si pikchɔ wit Ernest Koroma wit Adebayor, bum. I lɛk Ernest Koroma kɔmɔt fɔ ɛnitin na Salone, i nɔ de wach insɛf igen. I de distrɔy, i de bikɔm total mɛs. So lɛ wi lɛf da say de. So fellow Sierra Leoneans, if una si dɛn audio dɛn de, na MC a sɛn am to frɔm London. Udat sabi MC, i go verify frɔm am. Rayt? Na in waka, da waka de. So lɛ una no dis, lɛ una ɔndastand dis. So if una kam de mɛnshɔn mi famili dɛn nem, dis, dat, dis aw unique mi famili de. Wan gren sɔnem, na una yɛri o. Dis, lɛ yu si di lɔv we de na mi famili. Yu go si mi dadi tɛl mi, we sɛn mɛsej, i nɔ wan fɔ distrakt mi frɔm wetin a de du na di media. This is how lovely mi families dɛn de. Yu no, fellow Sierra Leoneans, na lɛ wi kɔntinyu fɔ tɛl Gɔd tɛnki fɔ Dr. Matthew Wilson Samura Kamara. Yu no, a kin de ɔlwez tɛl una fɔ se, afta Gɔd, di onli tin we go kil Samura na wizdɔm. A de si di pa de frɛsh ɛvri de. Yu no, a lisin fɔs wan very peaceful and nice advice we Sylvanus Koroma gi to Samura Kamara, se lɛ i lɛf fɔ kɔl Maada Bio His Excellency President Bio. He is not a president. Yɛ, na a gud advays. Bɔt na wan tin we a want fɔ lɛ wi ɔl ɔndastand ya ɔlso. Ivin if Samura Kamara kɔl Maada Bio His Excellency President Bio, that doesn't mean that i dɔn legitimize Maada Bio. Dat nɔ min se i dɔn aksɛpt. If Samura Kamara stɔp fɔ kɔl Maada Bio His Excellency, mi, I will be 100% appreciate Samura Kamara. A go gladi, rayt? Bikɔs so i de ad mɔ sɔlt na di injury. Bɔt yu kɔl Maada Bio His Excellency President Bio doesn't mean that yu dɔn legitimize Maada Bio. Maada Bio was an elected president from 2018 to 2023. We like it or not, he was a legitimate president. Rayt? Ivin Ernest Koroma, in di kɔnfrɛns we wi go, wi de yɛri dɛn de kɔl am His Excellency former President Koroma. Once a president is always a president. Sɔri. So a want lɛ ɛvribɔdi no dis. That doesn't mean that, yu no, if wi tink da we de, minin wi dɔn tink lɛk di sem Adebiful Bayo frakshɔn dɛn, we de go arawnd ɛn tɔk se bikɔs Samura Kamara go mit Maada Bio, minin i dɔn agri fɔ lɛ Maada Bio kɔntinyu. Na di sem tinkin dat de. Bɔt if Samura Kamara stɔp fɔ kɔl Maada Bio His Excellency President Bio, I will very appreciate. Bɔt ivin if i kɔl am so, nɔ min se i dɔn alaw Maada Bio fɔ lɛ i kɔntinyu. Yu no, a want una ɔndastand wan tin, fellow Sierra Leoneans. Tide, wi ɔl dɔn si wetin de apin na APC. A de si pipul dɛn de kɔl fɔ wi ɔnɔrebul dɛn, mek di ɔnɔrebul dɛn kɔmɔt na palimɛnt, mek dɛn nɔ go na palimɛnt. Una lɛf fɔ west pawda pan kondo, i nɔ de swɛt. Rayt? Na ya so una yɛri una chiaman go tɔk am pan di Women's Congress dɛn mitin. I se im as di CEO of the APC, i nɔ go ɛva ɛn ɛva aks ɛni ɔnɔrebul ɔ kawnsilɔs ɔ chiaman, mayors fɔ mek dɛn ste ɔf dɛn ɔfis. So way una de west una tɛm? Di man dɔn kɔmɔt openly wan tɔk se i dɔn legitimize Maada Bio. Wetin pen Minkailu dɛn? Lɛ a mek dis tin vɛri klia to una. A de ripit am egen tide. Na bikɔs Samura Kamara go into that dialogue we i sayn fɔ di tripartite. Going into the dialogue, nɔto in na di prɔblɛm o. Dɛn we dɛn bin gɛt smɔl prɔblɛm wit dat, fellow Sierra Leoneans, because they have been paid fɔ fos di ɔnɔrebul dɛn mek dɛn go na palimɛnt, ɛn dɛn bin dɔn bigin de pe sɔm ɔnɔrebul dɛn mek dɛn go na palimɛnt, ɛn di ɔnɔrebul dɛn dɔn bigin de grɔmbul. Dɛn dɔn bigin de grɔmbul. 90% ɔf di ɔnɔrebul dɛn dɔn bigin naw de tɛl Samura Kamara fɔ se dɛn want fɔ go na palimɛnt. Dɛn de distɔb di pati. Ɔda frakshɔn amɔng di lidaship bin de go ɛn tɛl dɛn mek dɛn go na palimɛnt. Yu ɔndastand? Whilst anɔda frakshɔn frɔm Samura Kamara de tɛl dɛn fɔ se, una lɛ wi peshɛnt, lɛ wi ste. Wi ɔl bin si afta di ilɛkshɔn, Samura Kamara in bɔdi bin de shrink more than ever before. Why? Bikɔs da pa nɔ bin de slip de ɛn nɛt. If i dɔn go Makeni fɔ go ol mitin wit ɔnɔrebul dɛn, i de go ol mitin, i de tray fɔ engej dɛn de ɛn nɛt. Why? Jɔs fɔ motivate dɛn, mek dɛn go sidɔm na os, mek dɛn gɛt rizin fɔ rɛspɛkt wi dimɔkrasi. Na di fɛt we Samura Kamara bin de go tru jɔs afta di ilɛkshɔn. I bin de engej dɛn de ɛn nɛt. I bin de kɔl dɛn, de tɔk to dɛn, de ol mitin wit dɛn on phone, sɔmtɛm on Zoom mitin. I de engej dɛn on phone, se, "Duya, una nɔ go na palimɛnt. Lɛ wi peshɛnt, lɛ wi peshɛnt. Di rayt tin go bin apin." Whilst anɔda frakshɔn de distɔb dɛn mek dɛn go na palimɛnt. Dat ivin gi rizin fɔ lɛ Jagaban bigin de gi dɛn wan bag rɛs, bigin de gi dɛn mɔni fɔ jɔs mek dɛn jɔs de na os. Bɔt upon all that, dɛn nɔ bin de gɛt da brayb we dɛn bin de ɛkspɛkt fɔ pas satin bil. Dɛn nɔ bin de gɛt wetin dɛn bin de ɛkspɛkt frɔm Maada Bio. Dɛn nid di brayb. Ɛn Maada Bio prɔmis dɛn bak fɔ se we dɛn kam, i de gi dɛn 1 1 biliɔn leones lon. So dɛn bin de ches da mɔni de. Ɔl da mɔni de, na udat lɔbi fɔ am? Chernor ɛn Minkailu. Na dɛn lɔbi tɛl Maada Bio fɔ se, if yu want fɔ gɛt dɛn biɛn dɛn bak, jɔs lon dɛn da mɔni de. Ɛn tide, ilɛk di pati tɔk se mek dɛn bɔykɔt. A swɛ to mi Gɔd, if Maada Bio tɛl dɛn fɔ se una bɔykɔt, una go gɛt da mɔni de. Una go si if dɛn go bɔykɔt. Na da lon de, na in dɛn dɔn yuz naw fɔ ol dɛn. Rayt? Ɛn if yu de aks dɛn mek dɛn bɔykɔt, mebi 10 ɔf dɛn bɔykɔt, dɛn di balans 40 sɔmtin, dɛn ste na palimɛnt. Na inter-party gɔvmɛnt. Yu ɔndastand? So di gɔvmɛnt kɔntinyu. Maada Bio, ivin if i gɛt onli 10 mɛmba na palimɛnt, i oke. Ɛn as fɔ Thompson ɛn Bangura, una nɔ go fɔ pul dɛn na palimɛnt igen. So Maada Bio jɔs nid et, ɛn i dɔn gɛt dis gay Abdul Kargbo, i dɔn gɛt AKK, i dɔn gɛt ɔda wan dɛn, dɛn A1 dɛn, ɛn ɔda wan dɛn, i dɔn gɛt dɛn dɔn. So wetin una de ɛkspɛkt? Di una lɛ wi lɛf fɔ wes pawda pan kondo. Rayt? So wetin dɛn bin de du? Samura Kamara bin de go tru dis prɛshɔ fɔ de ɛnkɔrej dɛn gay dɛn ya so se, duya, una sidɔm na os. Una sidɔm. Da pa nɔ bin de slip. I nɔ bin de ivin gɛt 2 awa slip. Jɔs fɔ ol dɛn. Naw dɛn gi Samura Kamara. Lɛ una si alaki o. E, Papa Gɔd. E! Naw, di ɔnɔrebul dɛn ol mitin wit di pati. Nɔto wit onli Samura Kamara o. Di ɔnɔrebul dɛn, dɛn ol mitin wit di pati. Na in dɛn tɛl di pati se naw, una de kam go pan dis dayalɔg. Lɛ una si o. I se, wetin una kɔmɔt de o, wetin una kɔmɔt de o, una gɛt rerun o, una nɔ gɛt rerun o, wi de go na palimɛnt afta dis dayalɔg. Ɔl di ɔnɔrebuls dɛn, kansilɔ dɛn, chiaman dɛn, meyɔ dɛn, dɛn ɔl de pan da mitin de. Na di lɔ dat we dɛn gi Samura Kamara. Rayt? Dɛn se dis dayalɔg naw we una kam go pan, if una sɔksid o, wi tɛl Gɔd tɛnki. Bɔt if una nɔ sɔksid, una kɔmɔt de, wi de go na palimɛnt o, wi dɔn taya fɔ sidɔm na os. Wi de owe pipul dɛn. Wi trɔs mɔni fɔ kampen. Wi go tek lon fɔ kampen. So if una nɔ gɛt sɔksɛsful dayalɔg ɔ wetin wi want, wi de go na palimɛnt. Dat na bin di faynal lɔ we dɛn gi Samura Kamara. Rayt? Lɛ una si o, di pati de de. Ɛn dis sem pati, na in dɛn ɔl mobilayz se, oke, dɛn agri. Nɔto se dɛn nɔ agri o. Lɛk dɛn as a party, if dɛn stand se no, ɛnibɔdi we go na palimɛnt ɔ na ɛni ɔf yu ɔfis, wi de ɛkspɛl am frɔm di pati. If di pati nɔ bin tek da stand de fɔ se ɛnibɔdi, bikɔs dis na dayalɔg wi de go pan. Nɔto fɔ se wi de go gi pozishɔn. Dayalɔg, ɔlman de kam wit in pozishɔn. Dɛn wi luk into am bifo wi kam into wan agrimɛnt, bikɔs na dayalɔg. Dat de dɛn kam ɛksplen, dat man de kam ɛksplen. Dɛn di wan dɛn we de bitwin dɛn, dɛn si, dɛn lisin, dɛn kam into wan kɔnklushɔn. So una nɔ go ɛkspɛkt 100% pan dayalɔg. Rayt? So dɛn pati ya so, if dɛn bin de fɛt a genuine cause, na dɛn fɔ bin dɔn tɛl di ɔnɔrebul, distrikt chiaman, meyɔ, kansilɔ dɛn se, oke, naw wi dɔn yɛri una, bɔt wi de go pan dayalɔg. Wi nɔ no wetin wi go gɛt frɔm de. Naw di pati gɛt a pozishɔn. Na di pati pozishɔn dis. Na in wi de go wit. Ɛn wi nɔ no di SLPP dɛn pozishɔn we dɛn de go wit. Ɛn wi nɔ no wetin go bi di outcome frɔm di international community. So duya, lɛ wi peshɛnt ɛn gɛt dis fayt. Na wi ɔl fayt dis. Ivin wisɛf sɛf, wi nɔ de ɔnda salari bikɔs di pati de opozishɔn. Lɛ wi ɔl peshɛnt. A swɛ to mi Gɔd, if di pati fɔ bin dɔn tɛl di pipul dɛn so dis tin, wi fɔ bin dɔn gɛt a headway frɔm da dialɔg. Bɔt di pati gri fɔ se, oke, no prɔblɛm. If wi go de, wi nɔ gɛt rerun, dis, dat, una go go na palimɛnt, una go tek una ɔfis dɛn. Di pati bin dɔn gri. Dɛn we dɛn rich de, dis sem pati we bin dɔn gri to di ɔnɔrebul dɛn, dis sem pati we bin dɔn gri to di kawnsilɔ dɛn, dis sem pati we bin dɔn gri to di meyɔ dɛn, dis sem pati we bin dɔn gri to di distrikt chiaman dɛn, na dis sem pati dɛn go tɛl Samura Kamara fɔ se, bikɔs di SLPP nɔ bin gri fɔ rerun at that time, dɛn nɔ bin gri fɔ hand ova pawa at that time, mek dɛn walk out of the hall. Lɛ una si di trap we dɛn wan gi Samura Kamara o. May God bless this man for the wisdom. Rayt? Lɛ una si o, dis sem pati we tɔk se if wi go pan da dialɔg, wi kɔmɔt de, wi nɔ gɛt rerun, wi de alaw una, lɛ una go na palimɛnt. Bɔt wi, wi de go to opozishɔn. We dɛn rich de, Maada Bio ɛn Sengeh dɛn se nɔ, dɛn nɔ go gri pan dialɔg da tɛm, dis, dat, dɛn go prifa mek dɛn investigate di ilɛkshɔn. Di pati, Lansana Dumbuya, di chiaman dɛn, Cherino dɛn, dɛn se mek Samura Kamara dɛn, mek dɛn walk out of the hall. Lɛ una si aw laki o. Dis sem international community we wi bin de kɔl fɔ dɛn from decades, na so a go se naw. Mek dɛn kam, mek dɛn kam intavin, mek dɛn kam intavin. Naw dɛn dɔn lɛf dɛn various countries dɛn. Nɔto APC pe dɛn flayt. Nɔto APC buk dɛn otɛl. Nɔto APC gi dɛn dɛn fud, dɛn per diem. Dɛn pe dɛn flayt fɔ dɛnsɛf. Dɛn kam na dis kɔntri, dɛn west dɛn tɛm, dɛn lɛf dɛn ɔzban ɛn dɛn wɛf dɛn, dɛn lɛf dɛn gɛlfrɛn dɛn, dɛn lɛf dɛn dis, dɛn lɛf ɔl dɛn bizi schedule dɛn. Dɛn kam na dis kɔntri fɔ kam sɛt ɔp a dialɔg. Dɛn di APC we nɔ gɛt polis, di APC we nɔ gɛt soja, di APC we nɔ gɛt kamajɔ, di APC we nɔ gɛt gɔn, di APC we nɔ ivin gɛt tɔgs dɛn. Dɛn de se, lɛ wi walk out of the international community and the government. Dɛn wi kam sidɔm naw. Usay wi go ol? Una tɛl wi. Usay wi go ol as Sierra Leoneans? Wetin wi biliv in egen? Di pipul dɛn we wi kɔl o, we wi kɔl o, se mek dɛn kam fɛt fɔ wi. Naw dɛn dɔn kam naw. Dɛn una se lɛ wi walk out. We i bi se una bin dɔn tɛl una ɔnɔrebul dɛn fɔ se if wi kɔmɔt yanda, wi nɔ gɛt rerun, una go na palimɛnt. So nɔto Samura Kamara i sidɔm se, oke, lɛ wi gri mek dɛn go na palimɛnt o. Na bikɔs ɔf di lɔ we dɛn bin dɔn gi am. Di las chans we dɛn gi am bifo di dialɔg na pati ɔfis. Rayt? Bifo di dialɔg na pati ɔfis, una si aw dɛn pipul ya sɛl gem. So na dɛn kɔlaboret wit di ɔnɔrebul dɛn fɔ distrɔy di dimɔkrasi. Yu ɔndastand? Bikɔs na una dɔn gri. So if una si dɛn, ivin dɛn man Bangura dɛn we misbiev sɛf, una si di pati ivin tek akshɔn agens dɛn. Bikɔs na wetin dɛn bin de fɛt fɔ du. Fellow Sierra Leoneans. So dis pati na dɛn fɔs sɛl awt bifo ivin wi de rich so wi de so tide. So na in mek afta di dialɔg, bikɔs ɔf dɛn tɛl Samura Kamara fɔ se, lɛ wi walk out of the dialogue. Ɛn if Samura Kamara bin walk out of the dialogue, dɛn di ɔnɔrebul dɛn go na palimɛnt, kawnsilɔ dɛn go na kawnsil. Na wetin Samura Kamara go abop egen? Una tɛl mi ba. Tɛm fɔ go na kɔt bin dɔn pas. Akɔdin to dɛn, dɛn se 7 dez. Ɛn wetin Samura Kamara fɔ bin go na kɔt? Na usay Samura Kamara fɔ bin go egen? Bikɔs wetin bin mek Maada Bio fred, na we di APC bin bɔykɔt palimɛnt. Na in mek di international community intavin fast. So naw, if Samura Kamara go disrɛspɛkt di international community ɛn walk out of dɛn, we dɛn dɔn west dɛn tɛm ɛn dɛn risɔs fɔ kam na yu kɔntri fɔ kam fɛt fɔ yu, dɛn yu walk out of dɛn. Wan, Samura Kamara dɔn bil baria fɔs bitwin in ɛn di international community. Dat na wan. Tu, di ɔnɔrebul dɛn, Samura Kamara bin dɔn gi dɛn dɛn wɔd. Dɛn ɔl as a pati bin dɔn gi dɛn dɛn wɔd se, oke, if wi kɔmɔt yanda, wi nɔ gɛt ɛnitin, una go tek una ɔfis dɛn. So dɛnsɛf go go. Ɛn Samura nɔ go blem dɛn egen bikɔs na agrimɛnt we di pati bin dɔn gɛt wit dɛn. Yu ɔndastand? So minin Samura Kamara dɔn lɛf naw, wetin Tinian se chinchali. Una dɔn si di gem we dɛn bin de ple. Bɔt bikɔs ɔf Gɔd blɛs dis pa wit wizdɔm, i sidɔm ɛn kalkyulet se, "No, that go be so rude of you, Lansana Dumbuya, if you walk out of this hall, stick your anus down, lɛ wi finish wit dis dialɔg." Na in mek afta di dialɔg, una yɛri Samura Kamara intavyu we dɛn intavyu am. I se i nɔ go gɛt 100% pan dialɔg, bɔt wetin wi gɛt is a step fɔ muf fɔwɔd. Tide, usay wi de so tide? Na Maada Bio fɔ ivin pe in minista dɛn, pas i kam inkris takseshɔn pan pipul dɛn. Rayt? Usay wi de so tide? Na ECOWAS de kam na di kɔntri so. Usay wi de so tide? Na $480 million, half a billion dollar, na in dɛn dɔn ol so. Jɔs bikɔs ɔf wi dimɔkrasi, bikɔs ɔf di sayn we Samura Kamara go sayn. Rayt? So wetin una want fɔ tɛl wi? Ɛn naw dɛn se ɔnlɛs dɛn implimɛnt ɔl di 84 rɛkɔmɛndeshɔn. So wetin una want fɔ tɛl wi? So una de si di gem we di pati bin dɔn sɛt ɔp? Una de si di gem we di pati bin dɔn ple? Una de si di rol we dɛn bin dɔn ple jɔs fɔ distrɔy wi dimɔkrasi? Bikɔs dɛn jɔs bin want mek Samura Kamara lɛf so i nɔ gɛt no say fɔ ol. Dɛn afta di 6 mɔnt rich naw, Samura Kamara, you are no longer the leader of this party. So na fɔ lɛf di pati. Dɛn dɔn. Samura nɔ go go bɔkul Maada Bio ɔnlɛs i se, lɛ wi kam fɔ dɛmɔnstreshɔn. Wi kam fɔ dɛmɔnstreshɔn. Maada Bio kil pipul dɛn. Di Transition Committee go ol Samura Kamara. Way? Bikɔs wan, dɛn kam fɔ kam mek pis bitwin in ɛn Maada Bio. Dɛn kam fɔ kam sɛtul di prɔblɛm. I wetin? I disrɛspɛkt dɛn. Yu ɔndastand? Dɛn naw, yu de go tek pipul dɛn fɔ go du, una no Maada Bio naw, we dɛn go dɔn pakej dɛn lɛta, dɛn gbam, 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 dɛn ol dis, bam, dɛn se fɔ wetin, lawlessness, bam, bam, dis wan, ɔda. Dɛn gɛt am inciting, dɛn gɛt ɔl kayn ɔf wetin sɛf dɛn, intimidation. So na di gem dis we dɛn bin dɔn sɛt fɔ Samura Kamara. Rayt? Bɔt di pa nɔ fɔl fɔ nɔn. Wetin da pa de sidɔm? Have faith in God, have faith in God, have faith in God. Wonderful things will happen to you if you have faith in God. Na in wi dɔn si tide. Wonderful things go apin to yu we yu gɛt faith in God, bikɔs tide wi nɔ de yɛri se Samura Kamara dɔn sik o. If na ɔda pipul dɛn we nɔ gɛt faith in God, e bo, na ay blɔd prɛshɔ go kil dɛn. Ivin wisɛf sɛf naw wi de sik. Wi we de go tru na jɔs na bikɔs a tak nɔmɔ. Sɔmtɛm dɛn de go tɛl dɛn wi tru. Bɔt in naw we de go tru bɔndej, in yon pati we i de riprizɛnt, dɛn gɛt a PRO tim, a PR tim. Ɛnitɛm we dɛn go fɔ intavyu, dɛn nɔ de go tɔk wetin di gɔvmɛnt de du o. Dɛn nɔ de go tɔk di bad tin dɛn we di gɔvmɛnt de du o. Dɛn nɔ de go tɔk abawt di prays infleshɔn o. Dɛn nɔ de go tɔk abawt di ay kɔst ɔf livin o. Dɛn nɔ de go fɛt fɔ di grasrut o. Ɛnitɛm we yu yɛri dɛn na AYV, Samura Kamara. 98.1, Samura Kamara. Liberty Prostitute TV, Samura Kamara. Ɛni say usay dɛn go, Samura Kamara. E bo, dɛn go nak mitin, Samura Kamara. So wetin una de ɛkspɛkt frɔm sɔmbɔdi lɛk dis? I jɔs gɛt fɔ put in prea ɛn in fet to Gɔd. Ɛn tide wi si se Gɔd de go wit wi. Di kes wi op, nɔ mɔs op. Gɔd de wit wi. Maada Bio no usay i tinap rayt naw. I no usay i de. Maada Bio no wetin i de go tru. Rayt? Maada Bio no wetin de apin. Natin nɔ de go ɔn na di kɔntri. Natin, di kɔntri jɔs stand stil. Mɔni nɔ de ɛnta. Rayt? Ivin fɔ pe minista dɛn, ɔnɔrebul dɛn, na Mohammed Jatto kɔmpni, na dɛn de pe di ɔnɔrebul dɛn fɔ am. Rayt? Di wan dɛn we de wok na palimɛnt, ɔp to naw, dɛn nɔ pe dɛn yet. Drayva dɛn naw o, klina dɛn naw, dɛn nɔ pe dɛn yet ɔp to naw. Lɛ una si o. So lɛ una si wetin de apin na di kɔntri. Dɛn una sidɔm ɛvride, Samura Kamara, Samura Kamara fɔ dɔn lɛf di chiaman, Samura Kamara de distɔb di pati. We Samura Kamara dɔn ɛva distrakt ɔ distɔb una mitin dɛn? We Samura Kamara, luk dis gay we dɛn kɔl Ansu Bernard, na in de tek tɔk. Luk we i de disgres di APC. APC yut prɛsidɛnt, na in de tek tɔk. So una want we di ɔl ɛmti. Una want we di, yu no, una kin fil se di pipul ɔf dis neshɔn dɛn styupid, ɛ? Una kin fil se Sierra Leoneans dɛn styupid, nɔ gɛt sɛns? Wi de si viktri lɛk dis. Wi de si winin. Una de kik, una se lɛ wi kik am. Lɛ wi fɔgɛt abawt am. Lɛ wi go fɔ 2028. Dɛn una yɛri di chiaman ɔf di SLPP. I tro a wɔd se they will never hand over power to this madman. Di chiaman ɔf di APC stik in anus dɔŋ. I nɔ ɛva kam ɛn rispɔnd to di chiaman ɔf di SLPP. Rayt? Dɛn una sidɔm se 2028. Na ya so wi sidɔm, di chiaman se Maada Bio is going ahead of 2028, not even 2028. Di chiaman of di APC stik in anus dɔŋ, i nɔ ɛva kam ɛn rispɔnd. Rayt? Na ya so wi yɛri wan idiɔt gay we se 3 milyɔn dɔla dɔn du fɔ bring wok kam na Salon if dɛn mistek 2028. APC nɔ ɛva kam awt ɛn rispɔnd to dat. Bɔt dɛn no aw fɔ kam rispɔnd to Mista Salon. Dɛn no aw fɔ kam rispɔnd to di Council of APC Media Bloggers. Dɛn no aw fɔ kam rispɔnd to retired Captain Milton. Dɛn no aw fɔ kam rispɔnd to Ibrahim Cashbox. Dɛn no aw fɔ kam rispɔnd to pipul na di midia we stand fɔ di grassroots of dis neshɔn. Bɔt dɛn nɔ no aw fɔ adrɛs issues. Dɛn nɔ no aw fɔ andul di issues dɛn. Dɛn nɔ no aw fɔ tɔk fɔ di kɔmɔn Sierra Leoneans dɛn we de fil di pen na dis kɔntri. This is how the APC has become so useless. Rayt? So ɔl dɛn gem dɛn, dɛn trap dɛn sɛt fɔ Samura Kamara, ɔl na ɔpsayd. Dɛn fɛt te, dɛn kam gi am naw dat minit se December 27th, yu tɛm dɔn dɔn as a lida. Dɛn kɔl Samura Kamara go mek ipokrit as if as dɛn wan go ɛkstɛnd in tɛm. Samura Kamara se nɔ. I se if una se una de ɛkstɛnd mi tɛm, minin una dɔn go agens di APC kɔnstityushɔn. So a nɔ wan mek ɛnibɔdi kam tek dis pati go na kɔt. A nɔ wan mek ɛnibɔdi kam ol di pati, dɛn du am go biɛn. Lɛ una si o, if Samura Kamara wan fɔ ol di pati ɔn ɔstej, i fɔ bin dɔn alaw. Luk Sam Sumana dɔn opin tolong fɔ kam go di pati go na kɔt yanda. Ɔda pipul dɛn dɔn opin dɛn ed dɛn fɔ kam go di pati na kɔt. So Samura Kamara fɔ bin dɔn alaw se, oke, una reinstate mi ɔlso as a lida egen. Bɔt i se nɔ. If una wan du am, una kɔl fɔ wetin? National Delegates Conference, ɛn una go ɛkstɛnd mi tɛm. Bɔt una jɔs ol una lidaship. Mi go go wit mi flag bearer we dɛn vot fɔ mi fɔ ɛn a presidential candidate we dɛn nɔminet mi fɔ, fɔ fɛt fɔ mi pipul dɛn, fɔ fɛt fɔ di ilɛkshɔn. So wetin na di rizin we na se Samura Kamara de ol di pati ɔn ɔstej? Wetin Samura Kamara dɔn du? Naw Maada Bio se in go spɔnsɔ Mikailu fɔ ɔganayz di kɔnvɛnshɔn, di delegates conference. Fɔ go wetin? Fɔ go pul Samura Kamara na di APC. I swit. Wi de wet fɔ di det. Mikailu, if yu no se yu tɛknikal dɛn kɔmplit ɔnda, fiks da det de fɔ go pul Samura Kamara na di APC. Rayt? Fiks da det de fɔ go pul am. Wi de wet fɔ yu. Fellow Sierra Leoneans, a wan lɛ una no se ɔl di ɔpsayd gol dɛn we dɛn bin de tray fɔ kik pan Samura Kamara, Samura Kamara bɔt dɛn ɔl ova. Ɔl di trap dɛn we dɛn sɛt fɔ Samura Kamara, Samura Kamara jomp ova dɛn ɔl. Jɔs fɔ distrɔy dimɔkrasi. Rayt? Tide, Mikailu de blem Ernest Koroma. Na Ernest Koroma mek Maada Bio de yuz am. Na Ernest Koroma na in go lɛf am na kes. Yu tif, yu kɔrɔpt. Mi nɔ lɛf yu de. Way yu de blem Ernest Koroma fɔ dis wan? Na tif yu tif. Victor Foh, we yu no se yɛs, in bak na ol dɛn ol de pan da Hajj kes, insɛf tif. Wetin i du? I go jɔyn di SLPP stret. Bɔt yu tinap, yu kam stand fɔ chiaman, yu ol yu pati ɔn ɔstej. Dɛn yu wan lɛ wi ɛp yu fɔ blem Ernest Koroma. Na lay. Na yu tif. Rayt? Nɔto yu wan gɛt dɛn lɛf de. Nɔto yu wan gɛt dɛn lɛf de. So wetin na di nɔnsɛns we yu de kam tɛl wi? Una go ɛn fɛt. Hey, the people of this nation, ilɛk una gi wi ID kad dɛn fri, wi nɔ want. Bɔt una dɔn kɔl pipul dɛn se una go pe, lɛ pipul dɛn kam tek, dɛn nɔ want. Ɔlman de go bay in biznɛs. Samura Kamara nɔ ɛva stɔp una fɔ go du ID kad. Samura Kamara nɔ ɛva stɔp una fɔ go una nak mitin. Samura Kamara nɔ ɛva stɔp una fɔ du kɔnfrɛns. Una se Samura Kamara de ol di pati ɔn ɔstej. Una go lan, una go ansa wɛn dɛn nɔ kɔl una. APC na a grassroots party. Ɛn di grassroots dɔn spik. Today is Samura Kamara. No Samura Kamara, no APC. Dis na di mɛsej frɔm di grassroots. Today is Samura Kamara. No Samura Kamara, no APC. Yesterday was Ernest Koroma. No Ernest Koroma, no APC. Ɔlman gɛt tɛm. Rayt? Ɔlman gɛt in tɛm. So natin nɔ de we una go du. Di pipul ɔf dis neshɔn, dɛn go pre agens una de bay de. Dɛn de pre ɛn fast agens una de bay de. Dɛn de swɛ una de bay de. Gɔd go ɛkspoz una. Ɛn Gɔd go kɔntinyu fɔ ɛkspoz una. So fellow Sierra Leoneans, mek ɛvribɔdi peshɛnt. Very soon, when I mean very soon, I mean very soon, wi ɔl go si wetin wi ɔl de ɛkspɛkt fɔ si. Rayt? So lɛ una no dis, lɛ una ɔndastand dis. A word for a wise is quite sufficient. Dis na mi mɛsej.